Dumela ngithibela sanibonani molweni bhotani lotshani abusheng sixesha nezitoshakazi kaNonkwezi hlala nami ndihlale nawe ungasheni ungandishina ngomnye umzuzu ngoba kaloku andiyonto ngaphandle kwakho. Bantu abadala basekhaya, bahlekazi abahle, bazali bam, bantwana abancinci abandimamelayo, namhlanje ndibawela ukuza kuni ndiza nethongo iphupho ukuphupha usitya ubusi, uphupha usitya ngesiZulu udla uju. Nge-English, eating honey in your dreams. NgesiXhosa, ukutya ubusi ephupheni. I'm sure you know into yoba ayonto imbi. Ubusi is sweet, bumnandi, you know into apha emnandi kakhulu emyoli. Ubusi benziwa ziinyosi ngocoselelo, you understand? Kuqokelelwa i-pollen, kusetyenzwa kusenziwa la makhekheba, you understand? Carefully, it's a very, you know, carefully, how do I put it, but it's a production wethu ene-order. Yeba kusenziwa obu busi has also has healing powers, it has healing properties. Ubusi buyaziwa for intlahla, you understand? Can attract luck when used properly. So xa ubuphupha ke ngoku, you understand, masikhe sithethe mhlawumbi buyintlahla kanjani. Umzekelo, inyangi okanye mandithethe ngam ke mna ke. Mna esam isibunge yintoni? Banye laa nto kuthiwa yidontsa. Umntu osebenza ngabantu, uyayiva? Andazi uba bayanifihlela na. But umntu osebenza ngabantu uba nalo idontsa lakho, uba naso isibunge sakho. So kunodontsa intlantla ukuthi uthandeke ebantwini kaloku. Otherwise uzoyithola njani hlele ekoneni? Uyayiva ke ngoku? Isibunge kudityaniswa basically imithi yentlahla. Kudityaniswa imithi yentlahla edontsayo, etsalayo. Ubusi kum it plays a big part of isibunge sam. You understand? Ubusi nelaa khekhe leenyosi ndiyazisebenzisa for idontsa lokubiza abantu. You understand? Idontsa that I make for myself, idontsa that I make for my clients as well. So nje, you understand? And it's very effective because ndiba busy mna, you understand, nee-clients ke ziyancoma. So ibona into yoba le nto ibubusi, uyayibona into yoba, because kaloku think about it, iinyosi ziyaphithizela xa kusenza ubusi, you understand, iba sisiphithiphithi. Uyayiva ke ngoku, aziphumli xa kusithiwa you are a busy bee, you understand? So umntu ofuna uba busy, why, you know, yeyiphi into ebhetere ngaphezu kosebenzisa le nto yakhiwa ziinyosi. You know, it's logic and ayomfihlo. Yabona abanye abantu bathi sidiza iimfihlo, akho nix eyimfihlo kule nto ndiyithethayo, you understand? It's a natural product, ubusi. Akho nto ingcolileyo, akho nto imdaka ngokusebenzisa ubusi for intlahla. Even isifutho mna ndiyasisebenzisa, ndiyayifaka ubusi, especially natural honey obuharvestiweyo. Like mna ndinabafana abaphakulayo, bandiphakulele bandiphathele, okanye nam xa ndiyogodusa iindwendwe emzini, ndiyochitha iindwendwe, xa ndilantuka ndisahlula izithebe zamakhekhe, amanqatha la, elinye inqatha ndiyalithatha ndigoduke nalo because ndiyazazi uba mna ndizalisebenzisa. Uyayibona? Yindalo kaThixo. Now makhe sibujonge ke ngoku ubusi ephupheni.
phupha udla ubusi. You understand? It depends ke ngokweephupheni ba eli phupho lakho lize kanjani. Were you feeling great, ubusiva kamandi, okanye obu busi bebunganacasa imandi apha emlonyeni? Uyayibona? Mhlawumbi bonakele, uyayibona laa nto ubumuncu or ntoni. You understand? In that case, it could mean ukhona lo mntu udlala uzama ukukuthathela intlahla yakho. But nje in general ukutya ubusi, it means kunintsi okuhle okuzayo empilweni yakho. Nintsi impumelelo ezayo empilweni yakho. Usezojabula, kusezoba mnandi. Uyayiva ke ngoku? You know, blessings upon blessings are still coming your way. And ingaba bubusi, kaloku ubusi is a ready-made product. Akho nto wena kufuneka uyongezile. You understand? Ukuthi wongeze incasa. No, ubufumana buredi ubusi. We understand ke ngoku? Ithi loo nto leyo ikhona le nto uzawube sikuyinikwe ngetreyi. You understand? Kuthiwe inajize. You understand? So, ela phupho uliphupha if you're going to maybe receive an award, receive a promotion. You understand? Like business yakho mhlawumbi is gonna like just suddenly move nje to a higher level. Uyayibona laa nto leyana. Your relationship could be going to the next level for that matter. Uyayibona laa nto uba let's say obu busi bunikwa ngumntu othandana naye. You understand? It means your relationship could be moving to the next level. Kusezaba mandi. You understand? Kolu thando lwenu basically. I don't know if I'm making sense, but iyavakala kum ityiwe emngqushweni. So ela phupha ayilo phupho libi at all. Ithi loo nto leyo lindela intlahla qha wena. Uyayibona? Lindela intlahla. And ke ngoku mna ndiyane ndithi iphupho ungavelelwa liphupho, ncedisana nalo. Because ngelinye ixesha uthi soyibonisiwe into abantu bakokwenu abakubekele yona, abakulungiselela yona, iveske ingabi safika. You understand? Kanti mhlawumbi uyithethile wena wabalisa iphupho. Le nto niyenzani nibalisa amaphupho koFacebook. You understand? Nakwezi groups WhatsApp esidla ngalaleni. Ngento emele uba yimfihlelo yakho. You understand? Kaloku ungayiphupha, the message is meant for you and you alone. Ayimelanga into yoba ibe yinto ethiwa paha. Masifundeni iphupho ukungahambi silithetha. Kwa iphupho ubuyayazi kunemigaqo around ukulawula iphupho. Kunamaxesha iphupho elingalawulwa ngalo, umzekelo. So iphupho is a very sacred message from abantu bakokwenu. Ngokulithetha ubone ingasenzeki laa nto. So mna I would say once waphupha umzekelo usitya ubusi ube uyazi into yoba okay icacile uba ikhona intlahla ezayo, preparisha ke nawe, ncedisana nabantu bakokwenu ngokuthi uzicoce. You understand? Cleanse yourself, get ready. You understand? For this train to move. Yayiva yo baredi xa uzawushiywa itreyini. Vasa fondini, susa isimnyama, uvase nangamayeza entlahla kwenzela into yoba intlahla yakho ingajiki seyifikile. Intoni bethuna ndisanda ubadumise niqeshiwe. Uyayiva? Sinicebisa njengamayeza entlahla. Umntu nomntu uzalwa nentlahla yakhe. Wonke umntu unentlahla. It is just that abanye bethu iintlahla zethu zivalekile, but zikhona iindlela zoba ungavula intlahla. Sukuthi ke ngoku sowubonisiwe ngabantu bakokwenu ephupheni into yoba khona le nto bakulungisela yona, ngoba ungayiphupha icacile into yoba baphezu kwayo. You understand? Uphando lusaqhuba iyeza. You understand? Lungisa ke nawe, be prepared. You understand? Yiba yenye yazaa ntombi, kwezaa ntombi zilishumi iba kulaa 5 yayiredi, wena suba kulaa 5 ingazange ibe redi. Uyayiva ke ngoku? Lindela iintlahla zakho qha wena. You understand? Kuzawuba myoli. You understand? Ubusi mos buyayenza neqhilika, benza utywala, kunxilwe kube mandi. That is why kuthiwa intle le nto izayo, kusezawuba mandi kobu bomi bakho. Andifuni uyimosha bethunana. Otherwise, please continue sharing and liking the videos. Yeah. Otherwise, see you on the next one. Bye.